Ndingowakwatata uMatyiphi eVitchesville. UYesu ndamamkela ke, ndisindisiwe. Ndandingena entweni endingayaziyo, kodwa ndaye ndayibona uba indifanele. Haleluya. Ngenxa yesimo, noba ndandingumntu okhangeleka ingathi uthembekile, kodwa mna ndandizazi ngaphakathi uba kodwa uYesu ndiyamdinga. Haleluya. Wayibamba ke intliziyo yam, yabambeka. Benditheke xa ndithetha Friday, ndathi ndasindisela ukuya ezulwini. Sendleleni ke, bathandekayo, eyezulwini. Haleluya. Ndibulela ukwenzelwa inceba, ndibulela uthando lukaThixo. Haleluya. Ncedakele, bazalwane bethu. Impilo yam, ndiye ndingayishike into ethi lento eniyibonayo imi phambi kwenu andiyiyo laa nto ndandiyiyo ngaphambili. Haleluya. Bafika wabutshintsha shem ubomi bam, batshintsheka. Haleluya, haleluya. Ndiyambulela ke kakhulu uThixo ngaloo nto. Ndinesihlokwana okanye ndinethimnyana yanamhlanje ethi "Try and finish the race strong". Try and finish the race strong. Asizamele ukuligqiba okanye silupase okanye siyophuma entanjeni olugqatso sisemandleni. Haleluya, haleluya. Ndicela sifunde, undifunde lapho kunoncoko, Mamusidelo. Ungifundele kumaHebhere uchapter 12, uqale phaa kuverse 1 uphele ku-4. Try and finish the race strong. Cela ufunde uhleli phantsi lesi. Chapter 12 verse 1 to 4. Funda incwadi yamaHebhere chapter 12 verse number 1. Ithi ndaba ukunyamezela ingqeqesho. Verse 1. Ngoko ke thina siphahlwe ngamangqina amanintsi kangaka nje, masiyilahle ke yonke into enokusibambezela, ingakumbi isono, kuba sona siyarhityela. Verse 2. Masingene kolu gqatso luphambi kwethu sizimisele. Verse 2. Amehlo ethu makathi ntsho kuYesu, kaloku sixhomekeke kuye isiqalo ndawonye nekamva lokholo lwethu. Ewe kaloku yena wathi ngenxa yenyweba eyayimlindele wawunyamezela umnqamlezo, walidela nehlazo lawo. Kungokunje uhleli ewangeni kwibhotwe likaThixo. Haleluya, haleluya. Bazalwane bethu, njengoba ndiye ndahlaliwa sesi sihloko esithi "Try and finish the race strong", masizamele uba olugqatso siyophuma entanjeni sisemandleni, ngamanye amazwi singapheleli endleleni. Uma ngaba ke sisamkela uYesu, kulapho kuqala khona le race. Haleluya. Kulapho kuqala khona apho kufuneka uThixo aqhubeleke asincede, asikhokhele. Haleluya. Kulapho kuqaleka khona ukuqubisana neentolo zikaSathane. Haleluya. Once wathi inkosi uYesu ngena enhliziyweni yami, uSathana kaloku akafuni noyibona into yomuntu. Owamkela uYesu akafuni nobona nomnye oyofika ezulwini. Haleluya. So yingako ndiye ndahlaliwa ile theme ethi ingathi singazama ngako konke uThixo esinceda uba siyofika ekhaya sisemandleni. Haleluya. Ewe kona endleleni zininzi izinto. Haleluya. Sinamanxeba ngamanxeba ngenxa yobuninzi bezinto esihlangene nazo endleleni. Haleluya. Akhe sizamele uba siyofika apho sizochetywa khona induma. Haleluya. Ungathi sowuye wabulaleka, walinyazwa endleleni, wahlangana namanxeba, wahlangana nenduma, kanti awuzuyofika nofika kule ndawo ubufama uzofika. Haleluya. Thixo ngathi angasinceda abazalwane bethu. Makasincede uThixo. Makaseyisithantamisa uThixo. Makaseyisibamba uThixo uhambe nathi. Ndirhalela umntu ngamnye ingathi ujonge emva apho uThixo ahambe nawe khona. Uvele ke ngokwentliziyweni yakho ubana ube nalaa nto ithi, Nkosi yam, yiba sowubamba isandla sam, ube sowuqhubeka nam. Ngaphandle komntu othe xa ijonga ngemva wabona uba ndiphongcule phaa ngawam amandla. Haleluya. Kodwa umntu ozoba nalaa nto ithi, Jehova, yiba sowundibamba uqhubeke nam, ngumntu owaziyo uba phana phaa ngendingakhange ndakwazi uba ngabe bengahambanga nam. Haleluya. Ake singazihoyi into esihlangana nazo endleleni. Yingakho lithi izwi lenkosi sise amehlo ethu kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uKristu Yesu. Haleluya. Yithi wanyathela, yithi uzinyathela, kodwa amehlo akho abe ejonge kulo elithi izwi lenkosi. uMoses waxelelwa nguThixo uba makathathe inyoka, makazenzele inyoka yobhedu ngela xesha amaSirayeli ayetyiwa zinyoka. Haleluya. Wathi uThixo kuMoses, wathi Moses, zenzele inyoka yobhedu. Lithi ilizwi lenkosi babethi xa bephosa amehlo kulaa nyoka isesibondeni baphile emanxebeni. Kodwa ndinayo into ethi ababejonga amanxeba babesifa. Haleluya. So nathi zikhona iinyoka apha endleleni yethu yokholo, kodwa ake sithathe amehlo ethu siwase kwinyoka yobhedu eyabethelwayo enguKristu Yesu. Haleluya. Ngeke singayofika. Uma ngaba ke uzolibala kujonga uba ndizonyathela leya ngoku, ndizonyathela leya ngoku, ngeke uyofika mzalwane wethu. Kodwa le ndlela ifuna abantu abathi, Nkosi Yesu, bamba nasi isandla sam, ngawam amandla ndingafeyila, ngawam amandla ndingaphelelwa, nasi isandla sam sibambe. Emva kwale mpelaveki, Nkosi yam, bamba isandla sam, ngawam amandla zonke izinto ezithethwe nguwe kule ndawo ngeke ndakwazi ukuzenza. Haleluya. So le ndawo silubaleke ngomonde. Umonde ke uvuka apha ekuthini? Uyazazi uba uhambi wedwa musa ndithi. Uma nukhumbuza lo uhamba naye uba ungandiyeki. Haleluya. Uma nukhumbuza indoda yasemnqamlezweni uba ungandiyeki. Ukhona umama ke odla ngothi xa ithetha phaa enkonzweni athi ndiye ndimxelele uThixo uba Thixo ndiyahlekwa nawe awusindanga ngoba mna ndimele wena. Haleluya. Udla ngothi uba ngaba yenza uba ndihlekwe le nto indehlelayo, awusindanga nawe Thixo. Haleluya. Uma ngaba simnike isandla sethu, nantoni ohlangana nayo endleleni uyuvela uphole. Yewena uphole, bebelindele uba abantu uzoma ngenyawo ukhulula umese. Haleluya. Kodwa uvela uphole apha engqondweni, bade bacinga uba awuyazi le nto bayaziyo, babona le ndlela uphole ngayo. Haleluya. Uphola ngoba uyayazi uba uthembele ngantoni. Haleluya, haleluya. Bedlula ke apha, bendidlula nje uba ndikhumbuze into yoba, bazalwane bethu, njengoba samkele uYesu, ayondlala. Haleluya, ayojoke, bazalwane. Kukhona apha esiya khona, kukhona apha esilindelwe khona, kukhona apha esilindelwe ngesithaba. Uyabona ukubulaleka kwakho apha emhlabeni ngoba ukhona i-challenges ohlangene nazo, ziba khona i-challenges ezi-special zoba ukholwa. Iyavakala, bazali bethu? Ziba khona ii-challenges ezifonyiswa ngamabom for you nguSathana. Injongo yakhe kukukothula, akubeke phansi. Haleluya. Kodwa wena uba ngaba isandla sakho ukhe wasinikela kwiNkosi Yesu, uthi, "Inkosi Yesu, hamba nam." Haleluya. Uma ngaba ekubambile, uyawezwa mos amandla akho xa iphela. Haleluya. Ndicela uze, tata umfundisi, cela uze, batatam. Njengoba ehamba nathi, haleluya, nguye lo ozaweva amandla akho xa iphela, ngoba kwenze njani? Ukubambile, uhamba nawe. Xa ubambe umntwana, uyamvamos xa ecotha, uyasindeka. So yenza so uba ebomini bakho uyasiva isandla sikaThixo sikubambile, enzela uba xa kufika ixesha loba amandla ephela, ibazalwane, ngenxa yezinto akhe abe ngathi ayaphela, kodwa uye uncedwe sesandla. Haleluya. Njengoba hamba nawe, uyakuva xa usiyekela, ayazi uba yeyi, ziyambetha, zininzi izinto ezimbethayo endleleni. Enze njani? Avele akufunqule, bohlala, avele akufunqule. Ndithetha ngendoda esihamba nayo, akuphakamise, akubeke ngaphaya. Lutho utshaba qala ukujonga, hayi bo, bendibasazadlule kule ndawo, bendiba njengoba watshata kudala nje engafumani mntana, ndimbone seyimfumene, wenze njani? Kanti into eyenzekileyo, ufunqulwe sisandla esinamandla, sambeka ngaphaya, utshaba lubone sekulungile. Haleluya. And ayithi xa udluliswe sisandla sikaJehova, yithi xa ungaphaya, uthi eluthabeni, uncoma iphi ke ngoku, ndilapha? Asiyenzi kanjalo. Haleluya. Ake siyekele isandla sikaThixo sisibambe. And xa ubanjwe isandla sikaThixo, isandla sikaThixo sikusa kule ndawo ubungakhange uyicinga ubungayo. Haleluya. Cela undifundele, mama, mpha ku-Ephesians kuchapter 6, uzoqala pha kuverse 10. Sifunda kwabase-Efese chapter 6 verse 10. Ithini inhloko ndaba? Inhlokondaba, umKristu edabini. Ithini inhloko ndaba? UmKristu edabini. Yintoni idabi? Kubani umuntu ongakhe alitsho nje uba yintoni le nto ilidabi? Ithi le ndawo, hey, eyona ndawo ke ndizohlala kuye, bendidlula nje kuleya. Yintoni idabi? UmKristu edabini. Idabi ngumlo phakathi kwabantu ababini, okanye idabi yimfazwe. Haleluya. So iyacaca into uba ayonto ithelwa nqa into uba. Xa uThixo ejonga afike usedabini, yeyona qaba, yeyona nto esibizelwe yona, yeyona nto yazeka kakuhle uba kuqhude manikiniki phakathi kwale nto uyamkeleyo noSathana. So ithi le ntloko ndaba, umKristu edabini, verse 10. Verse 10. Elokuphetha ndithi, njengokuba nimanywe neNkosi nje, yomelelani nincedwa ngamandla ayo. Haleluya. Elokuphetha, uma ngabe siphetha le mpela veki, bazalwane, yomelelani eNkosini. Mamelani ke, umuntu oyedabini, bazalwane bethu, lijoni, akuyinabani. Haleluya. Abantu abakwazi ukumelana nedabi, aba well trained for idabi, ngamajoni. That means impela veki le yonke uThixo ebefomisa okanye ebethwesa amajoni. Uma ngaba kuthwesa amajoni, uma ngaba kutreyinwe amajoni, ithetha ukuthi sukela this afternoon siqalisa idabi. Elokuphetha. Elokuphetha ndithi, njengokuba nimanywe neNkosi nje. Mami, niyayiva? Njengokuba nimanywe nabani? Kuthini umanywa? Kukuba into eyi-one. Haleluya. Kuba kanje. Haleluya. Njengoba nimanywe nenkosi uYesu, sisukozimanya nehlabathi, iyavakala, kodwa ngoku simanywe, sizimanye nenkosi uYesu. Yomelelani nincedwa ngamandla ayo. Ikhona into apha endleleni, njengoba ndithe sisedabini, ikhona into apha endleleni ethetha ukuthi izofuna abantu abomeleleyo, izofuna abantu abazaziyo uba singobani. Uma ngaba umama uSidelo notata uSidelo besima yonke imihla, bathi ayihambi apha, ihamba apha. Haleluya. Ngamanye amazwi, basinika izixhobo zokomelela endleleni, bengasude bayohlala nathi emizini yethu, kodwa baxhobisa amajoni abawanikwe nguThixo for uba bafike emizini yabo bomelele. Haleluya. Qhubeka, mama. Verse 2, verse 11. Nxibani sonke isikweqe eninokusifumana kuThixo, ukuze nibe nako ukumelana nabo bonke ubuqhokolo bukaSathane. Hey, ndiyayithanda verse 11. Verse 11. Nxibani sonke isikweqe. Xhobani kangangoko. Uyabona, ungasiqhathi, mzalwane wami, ubeke wasityisa ecaleni, uzawuwa endleleni. Haleluya. Uzophelela endleleni, kanti eyona njongo kaThixo yokuthumela uKristu Yesu eze azosendaweni yethu kukuba sonke. Yingakho ethi ungabonke abantu bangasindiswa. Haleluya. Asinxibe sonke isikrweqe, ndithe singamajoni. Haleluya. Ake sixhobe, ake sinxibe sonke isikrweqe. Ithi kwesi siXhosa sidala, ithi nxibani sonke isikrweqe eninokusifumana. Ngamanye amazwi, natshansi encinci eyenziwe nguThixo uba unikwe isixhobo, ungasiqhathi. Haleluya. Qhubeka, mama. Nxibani sonke isikrweqe eninokusifumana kuThixo, ukuze nibe nako ukumelana nabo bonke ubuqhokolo bukaSathane. Verse 12. Kuba kweli dabi lethu asilwi nabantu. Niyayiva, bazalwane bethu? Silwi. Silwa nantoni? Kodwa silwa nemimoya ekhohlakeleyo. Kukhona imimoya uma ngaba singabantwana bakaThixo, kukhona imimoya ekhutshwayo special, ekhutshelwa mna ayifani nekhutshelwa udade. Haleluya! And le mimoya ivunyelwa nguThixo ngoba esazi amandla awafake kuthi. Haleluya! Kukhona imimoya especial ekhutshiweyo, ndenzela uba uzuthi uba ngulo mzalwane ungakuhoyi ukuthandaza, ungakuhoyiye ukhe uzile ukudla, uyazi uba kukhona imimoya ekhutshiweyo and ke yona ayidlali. Haleluya, ayidlali tata. Qhubeka ma. Verse 12. Kuba kweli dabi lethu asilwi nabantu, kodwa silwa nemimoya ekhohlakeleyo esesibhakabhakeni, izilawuli nasemagunyeni nabasemagunyeni kunye nemimoya engcolileyo yeli phakade lobumnyama. Verse 13. Ngoko ke xhobani. Ngamanye amazwi, yima ke, usazongena apha ku-13. Ngamanye amazwi, ngoku singena kwinto ezawusinceda. Haleluya! Kuthiwa masuba sisedabini, kuthiwa masuba asilwi nabantu, silwa nemimoya. Haleluya! So yintoni ezawusinceda kweli dabi? Yintoni engasiphumelelisa, ezawusenza sibe ngabeyisi? Verse 13. Verse 13. Ngoko ke xhobani ngezikweqe zikaThixo, ukuze nibe nako ukuxhathisa xa kunyembelekile, nize nifeze konke nimile nxishi. Uyayiva? Haleluya! Qhubeka mama. Verse 14. Yes. Ngoko ke hlalani niqulile, bhinqani ngenyaniso. Sibe ngabantu ababhinqe inyaniso. Haleluya! Into engeyiyo singathi yiyo. Haleluya! Singathi uThixo engathongo, sithi uthilo. Haleluya! Sibhinqe inyaniso, and uba ayiyo sithi ayiyo. Haleluya! Baninzi abantu abazawuvela, baninzi abashumayeli, baninzi abaprofethi, kodwa into ezawusinceda thina kukuba singabi ngaboya phasi. Uba ayiyo sithi ayiyo. Haleluya! Qhubeka mama. Verse 14. Ngoko ke hlalani niqulile, bhinqani ngenyaniso, ninxibe ubulungisa ukukhusela isifuba. Verse 15. Ezinyaweni nxibani inkuthalo yokuhlala nixhophele ukuvakalisa iindaba ezimnandi zoxolo. Nina niyaweva la, niyalivela ijoni, sinxibisa ijoni ngoku. Haleluya! Sinxibisa ijoni, siprepare ijoni elizophuma liye emkhosini. Haleluya! So nasi isixhobo. Haleluya! Kufuneka sibe ngabantu bakaThixo abangamalungisa. UThixo ulindele uba sibe ngamalungisa ezinyaweni zethu. Sinxiba iimbadada zolungiselelo. Haleluya! Ngoba siyahamba siyokwenza umsebenzi kaThixo mos, siyovakalisa lo osincedileyo, siyovakalisa lo oye wanenceba ngathi. Haleluya! Qhubeka mama. Verse 16. Ngamaxesha onke ukukholwa makube likhaka lenu. Nantsi into ezawusinceda, eyona nto esivika ngayo utshaba, utolo lukaSathana, uma ngaba luvela ngapha, sivika ngokholo. Haleluya! Uma ngabe uSathane esihlasela from the end, thina ishield yethu lukholo. Haleluya! Kanjani? Zikhona, abazalwane bethu, izinto okanye zikhona ii-offers eziza noSathane. Mandenze umzekelo. Ungumntu odesperate, ufuna umsebenzi, kuvele abantu baneemoto ezigadafi, baneemoto ezinkulu. Hayi, ungangena emsebenzini, ungangena kwamasipala, futhi ikhona nendawo endingakufaka kuyo. Kuqala funeka aqale senze u-1 no-2. Yayibona, uSathane uza ngale nto uyifunayo, uSathane ukutsala ngale nto uyifunayo, kodwa kushiyeka ukuzazi uba ungubani. Haleluya! Khaphinde ufunde le ndawo kugqiba uyifunde. Verse 15. Ezinyamani, oh. Verse 16. Ngamaxesha onke ukukholwa makube likakaleni. Ngokholo nabanako ukuzicima zonke iintsholo ezivuthayo zikaSathane. Haleluya! Into ezawusinceda, nditshilo ndathi eyona shield lukholo, amandla okholo. Laa nto ithi xa ufumana le offer, uthi, "Hayi bhuti wam," okanye, "Hayi tatam, ngoba ndiyakholwa, wona umsebenzi lo ndiyawufuna, kodwa ngoba ndikholwa awundifanelanga lo undiofarisha wona ngolu hlobo uofarisha ngalo." Neva, abazali bethu, uvikela ubomi bakho ngoba uyitsho into uba ndiyakholwa. Mamelani, bantu abatsha, nalaa nto baxa ufika umfana, njengoba namkele uYesu mos, akekho umntu okhashiyeke njalo xa ihlanjwe ngegazi likaYesu. Niba bahle, then bayaphindelela abafana, bayatshintshana, bazocela uthando. Suqalisa noqalisa laa nto ibhala phantsi, uyabona, ungaqalisa umuthe ukugqibile. Jonga umntu apha emehlweni, uthi, "Bhuti wam, ndingumntwana kaThixo, ndiyakholwa." Uyasivikela. That is your only shield. Uyabona, ubekhe wayitsho mva leyo uba ungumntwana kaThixo, so khe waqala wabhala u-o phantsi, njengoba esithi, "Ndiyakuthanda," wena uthi, "Oh." Uye kuyikhupha apha emlonyeni, uyibhala phantsi. Into edala uba kulandelele, uba ngatshona ngapha, uba ngatshona ngapha, ubonile into ubana ingathi ndizolungelwa. Bantwana bamjonge ntsho emehlweni, uthi, "Bhuti wam, ndiyakholwa." Haleluya! So kandikholwa, andinawukwazi ukujola ndikholwa. Haleluya! Yabona, ubekhe wayibeka straight yacaca, akanawuphinda buye. Into ezawuphinda imbuyise yilaa nto ithi, "Hayi bhuti, ndiyakholwa," kodwa phantsi uyazibona ubhala u-o. "Hayi bhuti, hayi ndiyakholwa, oh, ndazi uba ndisindisiwe na." Ugqibile apha phantsi, uyambona mhlawumbi uSathana ukhethe oyena ungathi ucikizile, wakuzisela yena, "Kuba ndikholwa." Ngamanye amazwi, ngeba wena ndiyakuthanda, itsho kaloku, "Kuba ndikhona phaa enkonzweni yam, asivumelekanga." Hayi bo, uThixo uthini yena? Make ingabi yonto yasenkonzweni, mayikhibe into yakho, uzivikele ngokholo. Uyeva nto yoba umjonge ntsho apha emehlweni, ungabu futhi ube walahlalahle, mjonge straight, ngoba amehlo akho anomlilo wezulu. Qhubeka, mama. Verse 17. Entloko. Tholani usindiso. Liyathwalwa. Uve kuthi usufike beyithwele entloko wenziswe. Kusho izwi likaThixo lithi mayibe lapha entloko uyithwale. Haleluya. Xa uyithwele entloko wonke umntu uzoyibona. Yiyo le nto ufika kuthiwa abanye kuthiwa kwabanye kuthiwa oh hayi hayi le yakho intsindiso noko siyayi-understand andiyazi le yosisigazi ufika beyithwele entloko kutheni le yakho izokhethwa lihlabathi check mzalwane wethu. Oh hayi obanaba bayayibaxa bona. Hayi mna ndiyayithanda le yakho intsindiso. Into eniyathandwa lihlabathi. Yhu hayi andiyazi le yaba. Usufike ucaba hayi bo bayithwele entloko. Thwale entloko intsindiso. Yile nto ifunwa nguThixo. And uma ngabe uyithwele entloko uSathana akasondeli. Ndithe sinxibisa ijoni. Haleluya. Haleluya. Ijoni elingathandaziyo ndizowabala la aphelele endleleni. Haleluya. Siphelile sisi. Thandazani maxa onke niqhutywa ngumoya. Yho. Maxa onke. Maxa onke. Ngamanye amazwi ngamaxesha onke. Ngamanye amazwi umthandazo must be your daily bread. Hallelujah. Ungathi uze ungene inkonzo yefasting kude kuthi umama umpostile. Hallelujah. This must be your daily bread umthandazo. Yeyona nto isenza soyise. Asikapheli. Ngesi sizathu ke hlalani nithe qwa ningancami nisoloko nibathandazela abantu bakaThixo. Haleluya. Sizivile izixhobo zejoni elilindelekileyo kulo mhlaba esikuwo kweli xesha elinje. Kweli xesha apho yonke into ivumelekileyo, abantu abazawuphumelela bade bayofika ekhaya ezulwini ngabantu abanxibe zonke ezi zixhobo. I mean zonke. Haleluya. Amajoni amaninzi, ngamanye amazwi abazalwana abaninzi baphelele endleleni, bawile endleleni. Uma ngabe ukhe ubone kwimuvi kuba khona imfazwe, ufumanisa uba kukhona njengoba kuqhutyekwa kubhizi kusiliwa kuleqwa sisemkhosini, amanye amajoni ayawa endleleni, kodwa ufumanisa into uba ngase ndifumane umntana omncinci ongazukhala because apho apho boy wena uneshirt emhlophe, hayi lo lo izendoda khalesa. Uyifumanisa into yobana njengoba sisemkhothini, haleluya, akhona amajoni angakhange ahoye ukulola isixhobo. Mandiphinde, akhona amajoni angakhange ahoye ukulola isixhobo njengoba kubhizi sisemfazweni, liwile phaa ijoni, hayi suhamba ehabe lijoni lavela mntala uphuma. Yimapho uright, yimapho ndilinda apho ingeze ndifumane angakhala lo mntana, angakhala lo msingathile khawuze nto ntomzali ngohlala ndoda apha endleleni bangcwele. Akona amajoni aye angena emfazweni angakuhoyi ukulola isiphobo. Haleluya. Uma ngaba sisize endaweni yokuhlangana sizolola isiphobo, izaba mntanam wena ujongile wena okay apha njengoba siqukele endlini kaThixo sizolola isiphobo. Haleluya. So akhona amajoni azobuza kuthi tata usidele ashiyeke emfazweni. Haleluya. Uma ngaba ujonga ubukele ezi movie kuliwe kwaliwa eli laqhalwa emlenzeni kube kukhona ligqabe emlenzeni lawa andithi haleluya akhona amanye asezayo ngemva ndiye ndibukele bafike bame njenje beleka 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 mntana ufumanisa into ubana kwa eli lityathe elinye nalo lilimele kodwa ngoba uThixo efuna size nabo bayafuneka ekhaya balindiwe ekhaya haleluya ufumana ubana eli lityathe eli Eli lonzakele imilenze yomibini linengozi esentloko kodwa eli lindini ndonzakele emlenzeni waserayithi ndingakwazi ukulityatha eli ngexesha ndimtyathileyo ndithwalelayo ndiye kule ndawo eyifinishing point haleluya ndisanaye noba ngamsophisa ngoba uyafuneka asingamandelwa asingonwabo kukhona amajoni awayo oke sibaphuthume sibizelwe loo nto haleluya sumandelwa kuba wena usemile kukhona pho noba nawuthwalela kukhona apho ixesha lokwalulwa kwakho okanye ixesha lokuratshwa kwakho alikho apha liphaa ngambazi ngambaza ndiyavuma ulimele kodwa uyafuneka ekhaya ndiyavuma ulimele amajoni uyufumana bayalimazana kwawona kodwa khona apho sizophululwa khona. Oh my God. Ake sibathwale ngoba kaThixo bafuneke enkosini ndinewari yoba abuzwe kuwe kukhona abantu abaye bacinga uba babhetele kunabanye xa ifika kweli joni lenzakeleyo uthatha ngolitsika anike niyibukele na imuvi njengoba ekhona la akhathalayo akhathalela la awileyo onzakeleyo akhona la wona azame uba mawayophuma wodwa entanjeni alitsibe ngicela umpilose amanzi alitsibe eli xa ifika pha kuyabuza uba uphi ubani hayi ubani wawo that is not an excuse kuThixo kayimameli noyimamela loo nto haleluya yabona ngondithethayo ungathanda noba wayengakhonzi apha kodwa apha kuwe ukhona umuntu othi qatha owayeshumayela egqekreza kodwa wohluleka waziyeka izixhobo zablanti uyazi into eyenza uba sikube khona amajoni ashiyeka endleleni yilaa nto yocompromise as if everything is well uye kuthi xa ufumana itshansi uzothi tata umpostile ndicela uthandaze nam ilapha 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 kuvese kuthiwa wawa kanti wayeka isixhobo zablanti khona apho esiya khona abazali bethu and wenze sure akho nto uzobuzwa kuwo niyeva bazalwane. Akho mntu uzobuzwa kuwe, yenza sure uba akho mntu uzobuzwa kuwe. Cela siphakame sime ngenyawo. Nazi izixhobo bazalwane bethu, nazi izixhobo. Uba ngaba enyanisweni inhloso yokwamkela kwakho uYesu kukuya ezulwini, nazi izinto eziza kufikisa. And wenze sure uba zonke ziphelele. Nazi izinto ezizakwenza zakuphatha ziyokubeka. Lithi izwi lenkosi, akekho ke umuntu othe phuma umkhosi azibhijele ngemicimbi yobubomi. Haleluya! Ake siyibalekele into enesahlukanisa noThixo. Haleluya! Uyazi tata uSidelo, uma ngaba sifika pha phambi koThixo ngelaa xesha lomgwebo, iinkokheli zonke zizoma noThixo. Haleluya! Sizoma kanje xa kufika itheni yoba kuze abase-Everlasting Joy, kubizwa wena. Kaloku ukhonjwe nguThixo wakuthemba ukuzokhokhela lo msebenzi. Haleluya! Umi apha noThixo eze. Haleluya! Lithi izwi lenkosi kulapho kuzovulwa khona incwadi. Kuthi uma ngaba kuvulwa incwadi yomkhonzi wakho, abuze uThixo uba zange umxelele. Funeka wenze sure, nenze sure bazalwane bethu uba yonke into eniyithunywa nguThixo niyabaxelela, ngoba kukho laa mini azobuza uThixo uba hayi bo wayetheni azaphile kanje, zange utsho. Ngoku ndandithe ibaxelele le nale, zange ubaxelele. Uthi wena ndatsho Thixo, kubuzwe kuye uba zange uve. Athi xa isithi zandive, kudlalwa ividiyo yakhe. Ndivele ndimi apha ndibilile. Inkokheli yakho ibukela ividiyo yakho, nawe ubukela ividiyo yakho, noThixo ubukela ividiyo yakho. Emva koba kudlale yonke laa vidiyo, sesisezulwini bazalwane. Emva koba kudlele yonke laa vidiyo, sowuzazi uba ukhwalifaya kweliphi icala. Kaloku kuthiwa pha kuzokohlulwa ibhokhwe esigusheni, but awuzutsityelwa. Haleluya! Utata uSiphelo nomama uSiphelo bathunyelwe intoba ingabi ngathi xa sekudlala ividiyo yakho ube ngathi uyatsityelwa. Babizelwe intoba bazotsho into ubana into eyenza namhlanje iyabhalwa ezulwini. Nazi izixhobo bazalwane bethu, nazi izixhobo. Eluze mama. In the I'm set for the war. I am the winner in Christ, my Lord. Like a soldier in the army, I am set for the war. I am the winner. I am the winner. I am the winner. In Christ, my Lord. Hallelujah. Hallelujah. Uthi umama apha kwakhiwa okanye kuxhotyiswa ijoni. Njengoba ndikhona le ngoma ethi I am the winner. Ijoni eselixhotyisiwe lithi xa liye emfazweni licula ingoma yokuwina lisiye emfazweni. Linendlela eliyi-approacha ngayo imfazwe engafani namanye amajoni. So ndifuna sisho namhlanje sizothandaza, going to pray. Ndifuna ukuthandaza nabantu abathi Nkosi ndixhobise. Ndifuna ukuthetha nabantu abatshoyo namhlanje mini before sivala inkonzo, uthi nje, Nkosi, ndixhobise. Oh my God. I am the winner, yeah. I am the winner. I am the winner. Jesus. I am the winner. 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 We are about to pray. Oh, Jesus. We are about to pray. We are about to pray. Sizothandaza egameni likaJesu. Ndifuna ulungise inhliziyo yakho. Oh Lord Jesus. Ndifuna ulungise inhliziyo yakho. There's something uThixo azoyenza ebomini bakho tonight. Sizoreceive ngoku. Uthe uma ethetha wathi nazi isixhobo, sizoreceive ngoku. If ukhumbula kakuhle, izolo bekune-vision yebhaskithi apho sithatha khona. Ndifuna uzokuxela ngoba akwakuthatha bekungaphelelanga izolo, ngoba into ayithethileyo mama uthe laa bhaskithi ayipheli, means that siyothatha kuze. Oh Jesus. Into endiyithandileyo into yoba akho mntu unikwayo kodwa umntu azithathele. Uba wahlulekile ukuzithathela, indaba yakho ke. Umntu abeziyele ebhaskithini azithathele. Now noba sikhona namhlanje, ibhaskithi yona isekhona, kodwa idinga abantu abazozithathela. Kasantahanda labosanda labakhosana. Cela uvule umlomo wakho, siyathandaza. Father, in the name of Jesus, oh my Holy God. Egameni likaJesu waseNazaretha siyathandaza. Moya wenyaniso, simi phambi kwakho, Thixo wethu onamandla. Egameni elinamandla, igama likaJesu ophilayo. Stretch out your holy hand, Holy Spirit. Stretch out your hand upon us. Empower us by your holy word. In the mighty name of Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Yesama amandla ngoyingcwele phezu kwempilo yethu. Yesama amandla, Jehova, ngegama likaJesu. My Jesus, siyathandaza. In the wonderful name of Jesus. In the name of Jesus. We bless you, Father. Oh my God, oh my God, oh my God. Mighty Jesus, mighty Jesus. You are receiving something from God. My God, wonderful Jesus. Sing the high. Oh, Holy Spirit. Oh, Father, we thank you. Let us leave this place, Holy Spirit, with the fire anointing. Oh, Spirit of the living God. Spirit of God, Spirit of God. Let your fire, let your fire, let your fire, let your fire, let your fire. Let your fire, Holy Spirit, in the name of Jesus. Kosama hantama baba kosente rekosa. In the name of Jesus, you are receiving empowerment from the Holy Spirit. bakho. Your life will never be the same again. Oh, thank you, Your Jesus. life will never be the same. Thank you, Jesus. Oh Lord Jesus. Oh, thank you, Jesus. Siyabonga moya ongcwele. Moya labasa. Siyabonga moya wenyaniso. Usala Siyabonga moya wamandla. Osana no sana ni bako sana na mama mos. Unabas atarata kamos. Thank you, Jesus. Yes, Holy Ghost, yes, Holy Spirit. Yeah, it's coming, it's coming, it's coming. You are receiving the fire of the Holy Ghost. After today, my life will never be the same again. Sengiyakhona futhi ngiyazi impilo yami I'm telling you the honest truth. After today, your life will never be the same. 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 You are being changed. You are being changed. Enkosi moya wethu, enkosi moya wenyaniso. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Father. We thank you. Jesus. We thank you, Holy Ghost. Thank you, mighty We God. bless your holy name. Thank you, Spirit. Enkosi moya oyingcwele. Enkosi moya wamandla. Enkosi moya wenyaniso. We thank you, Spirit of Holiness. Thank you, Jesus. We thank you, Holy Ghost. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga moya wamandla. Cela ukumbonga umoya oyingcwele, cela Thank you, ukumbonga. Jesus. Thank you, Cela Holy ukumbonga Spirit. just for a few minutes. Thank you, mighty Mbulele sithi, oh. As you receive your thanksgiving, oh my Jesus, we thank you, Holy Spirit. We thank you, Holy Thank you, Ghost. Father God. We thank you, Father, for the That you empowerment. have done in this place. We thank you, Holy Thank you, Spirit. Holy Spirit, for everything that Sibonga Nkosi, the weapons. you are about to do. And ngisho nakho the weapons of our warfare. Oh, thank you, Lord. Thank you. Njengoba siphuma umkhosi sisenyameni. Oh, God isixhokozela izizwe zenyama. Zinamandla okuwisa zonke iziphathamandla nezilawuli. We thank you for the armor. We thank you for the armor, Holy Spirit. Uyisokudliwe isikhonyana. We bless you, Nkulunkulu wethu, we Jesus. thank you for everything. We bless you, Holy Spirit. Baba wethu namandla onke, thank you for We love you, restoration Jesus. to We our love you, lives. Jesus. Usalamakosi. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. Our lives will never be the We love same you, Holy again. Ghost. Thank you, Father God. Udumo lonke lungolwakho, Thank you, Jesus. Lord Jesus. All glory and honor belongs to you. Enkosi sithandwa sethu. Nkosi moya wenyaniso. All glory belongs to you, Jesus. Thank you, Jesus. We love you, Father. Thank you, Father God. We bless you, Jesus. Siyahluleka ngokwethu thatha indawo yakho Jesu siyahluleka ngokwethu thatha indawo yakho Jesu. Cela ukuthi uzosibulela ke ngithandaza. Sithembe wena uluncedo lwethu, uluncedo lwethu. Cela uphakamise isandla kangokuba unazo. Siyahluleka. Siyahluleka ngokwethu. Thatha indawo yakho Jesu. Egameni likaYesu waseNazaretha, siyabonga kakhulu Baba wethu ophilayo. Siyabonga Baba wethu namandla, siyabonga wena lithizo lakho Thixo, kuwe kukhona ukukhanya kodwa kukho ubumnyama egameni likaYesu waseNazaretha. Siyabonga God of our Lord Jesus Christ, whom every family on earth and beneath the earth is derived from. Siyabulela Thixo wamona you strengthen us in the inner man by the power of your might through your spirit. Egameni likaKristu Yesu wasena, siyabonga Father ukuthi amandla akho is at work in our lives in the wonderful name of Jesus. Sibongile Thixo wethu ophilayo egameni likaYesu waseNazaretha, usuku lonke silubuyisela kuwe Thixo wethu ophilayo, Thixo wethu onamandla onke, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha onamandla. Uthatha amazwi uSamuweli uthi wanzila amandla afika phezu kwempilo akazokutshintsha ube ngomnye umntu in the most wonderful name of Jesus. Udumo lonke silubuyisela kuwe Thixo, njengoThixo, ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha, ngomsebenzi omhle owenzileyo ezimpilweni zethu ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. We thank the Holy Spirit, we thank the Holy Spirit, we thank you in the name you are at work in our lives in the name of Jesus. You are Christ in us, the hope of glory, ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu elithi lakho uKristu ukuthi ungamandla kaThixo nenkazimulo kaThixo. Siyabonga Baba wethu namandla onke in the most wonderful name of Jesus. Silubuyisela kuwe njengoThixo Jesus. Thank you, Jesus. Cela sishaye izandla ezikhulu, bangcwele, sishaye uJesu izandla egameni likaYesu. Amen. Bese sishayela umama izandla ezikhulu, bangcwele, simshayele izandla naye mama ngegama lenkosi Jesu yaseNazaretha. Siyabulela kakhulu Thixo osincedileyo waze kwaba lapha.